Impanuro noha abadukurikirana ni uko boshigikira impano abajene basanzwe bafise kugira ngo turabe tugwize akazi. Nyene icubahiro arakunze kuvuga ati dukore amaboko mu mpuzu, dukore twiteze imbere. Twebwe duhanze ngo leta ngo izoduha ubuzi hari, twebwe ubw'iwacu dukreye ibyo dukwiye gukora. Turaramukije cyane mwe byimva mutima bakunze ba Ah Burundi, aho muhereye hose, mumeze neza, murakomeye? Amakuru yanyu muyaga maki? Uno munsi ni umunsi udasanzwe, ni umunsi twavuga ko w'ingirakamaro kuri bamwe bakunda gukora icyo bitwa urugendo shuri. Dufise umwigeme ari imbere yacu kandi bigaragara ko ashajije kandi aberewe cyane. Twari ahantu gatonya mu rugendo shuri aho hari lancement officiel y'iyi filme idasanzwe, ifilme nziza cyane kandi yigisha mu muryango aho ariho hose, kumbure bakinye ibintu by'ubuzima bwose. Reka tumwakire, duce twamugora ace yidondora bari kubadukurikirana. Turabakiriye cyane. Ndabashimiye cyane. Mumeze neza? Tumeze neza cyane vraiment, turashima Imana. Murashobora kwidondora bari kubadukurikirana? Nitwa Alice Manirafasha, ariko izina kenshi bakunze kunyita Belize canke Gloria, bivanye na filime nagiye nkina zitandukanye. Nkaba ndi Umurundikazi, nkaba ndi umumama, ndubatse, mfise abana babiri, nkaba ndi umu actrice. Yeah. Murakoze cyane. Twababonye mw'iyi ibyo twavuga gushyira ku mugaragaro filme izoca kuri Mario TV. Dushaka kumenya n'ubwo hero hari abagize mw'iyi filme. Uruhare nagize, nari mfise rôle ndi umuganga. Ego, nari umuganga. Murazi ico umuganga ajejwe: akurikirana amagara y'umuntu, agatanga conseil bivanye n'uwuja amwitura wese. Hama twakoze ibikorwa cane vyinshi cane vraiment, twararushe cane. Uyu munsi rero wari umunsi udasanzwe wo gushira ku mugaragaro sinema twakoze, igikorwa cacu. Twumva dushimira cane abantu baje kudushigikira, abantu baduteye intege. Ni ukuvuga ni filime yitwa Ibigero vy'umwigeme, izoca kuri Moria Channel TV. Ego cane. Murakoze cyane. Tumaze igihe kinini tutakubona mu bikorwa hirya no hino bidasanzwe. Sinzi ko biba warahagarikije ibikorwa byawe canke se sinzi uko vyagenze. No, sinahagaritse ibikorwa, ariko bivanye n'inshingano zanje mba mfise, ndi umumama, ntegerezwa gukora ibikorwa bitandukanye kugira ngo nteze imbere urugo rwanje canke umuryango mvamwo, canke noneho Uburundi, ngire ico nterereye Uburundi bwamvyaye. Ni ukuvuga ndakora ibikorwa bitandukanye kugira ngo ndabe ko nokwiteza imbere. Ya, sinahevye filime, ariko hariho ibindi ndimwo kandi na filime ndayirimo. Ego, muravuze ko mwakinye muri abaganga. Iyo rôle ntago yahavuye ibagora canke se habe icyo bagora cyane muri filime Ibigero by'umwigeme? Ntiyangoye vraiment, kuko ivyo nariko ndavuga canke ndiko ndactinga ni navuga ko biba vyanditse. Ni ukuvuga biba vyoroshe cane. Uvuga ivyo bakubwiye, biba biri kuri script, ntibiba bigoye kuko mbasanzwe ndi umukinyi, ndazi ingene nitwara Musanzwe imbere. mubimenyereye. Ya, yego. Niyo mpanuro woha bari kubadukurikirana kuri Art Burundi? Impanuro noha abadukurikirana ni uko boshigikira impano abajene basanzwe bafise kugira ngo turabe tugwize akazi. Nyene icubahiro arakunze kuvuga ati dukore amaboko mu mpuzu, dukore twiteze imbere. Twebwe duhanze ngo leta ngo izoduha ubuzi hari, twebwe ubw'iwacu dukreye ibyo dukwiye gukora. Nibateze imbere sinema ndundi n'izindi mpano zitandukanye, kandi dukunde gukora cane. Yeah. Murakoze cyane, muratubwiye ibintu biba bigiye bitandukanye. Ndabashimiye cane. Twitege ibikorwa byanyu byari? Vuba cane. Murakoze. Ego. Mukomeze guhezagirwa aho muri hose, Imana ikomeze kubafasha mu bikorwa biba bigiye bitandukanye. Twongera dushimira abari kubadukurikirana kuri Art Burundi. Mukomeze kugira imihezagiro myinshi, mubahwe, na cyane cyane mukomeze kudushigikira mu gihugu cyacu cyiza cy'u Burundi, mukomeze kutuba hafi mudukurikirana cyane. Reka tubashimire, namwe mukomeze kugira umugisha. Turabashimiye cane. Murakoze. Okay.